Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, maa boinain? Acá gorí beggín bála asó, Allah ye añáre yó bála raikké. Toi añí gurúfor mazé hom mati, kiyólla bout zone bout zikká sirasiri hín añáttun fúnile matár ót ói zagói. Etolla añí bicí mati nofarí. Yíanolla bóliyoré behés gorí nofarí maincór loi. Matá dóri zagói. Toi añí ehónor situation loiyoré kessú ekká añáttun hoitó mone hoór. Yíanolla bóliyoré kilip fán borir. Añára Rohingyar activist ókkol, añí nam nodórir, tokriban beggín. Ér bútore añí accept gorí Amerikar Muhiddin sáfore, híba baade eriya. Ar activist ókkol zedikkín asé, nizor nize politician hoódde, nengire toma hoódde hín eriya. Beggín becar hom. Hondilla politics hoi faro né? Baric awa, añárar decór mazé, Bormar mazé uwa, endilla sóol ókkol dui sair din hái no fari, zottor bicí de thaimor mazé, dui sair din hái no fari, aijja ekkena gorí, zottor sek óile, roittor dekíle sóol ókkol neile, ailor mazé uwa, ker háibolla za. Toi zai diya de, ganoni faní taní no uçé, uçé dhola faní taní zetto zai rasta to boni zagói. Baade faní to, sóole de kuri no biza. Fut badile to zari zari táke. Baade me, me, me guzorat táke. Ikké zene ore, ikké zene ore. Me, me guzorat táke. Takere yián ani no faille, zam mari hono bitte kul dóre. Toi añára politician zedikkín asé, beggín durottu táiyore me, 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 me gorí. Moidanor mazé ki lamoiyano fut boribo duwa? Fut boribo de ere bout zetta asé. Kiyottún nationality ore dak gorí zaibo goi, kiyottún ziyól gola foribo, kiyottún maincór duiyór hotá fúna foribo. Toi Allaré no dhora, sirif duniyaré dhora. Ze Allaré dhora, ite jane male lami zaibo goi. Tóile duniya yiánor mazé tohón ki dani ore becar hom aga fise beggúnottu zaga gori. Toi politician añára héndilla. Ar hoddúr politics mengore só, bout politician ókkole hoódde, in Rohingyar, garone ada añára hoódde military ni maijjil, Borma koumi beye maijjil, baade military beye maijjil, ya hítarare marer, añárar maijjil de thaim maze hítara aiccé, ya hítarare marer, añárattu kalla mata fore. Toi iín hodún siyasot gorí de, e hotá no. Siyasot hoóde híbar maze thaimor ore ducmonore yó bodda dhakiyóre muúntu háñciyóre aijja gorí, íbare hoóde siyasot. Thaimor ore ducmonore bodda dhaki háñciyóre aijja goríbo. Thaimor ore gadare bad dhaka foribó, íbare hoóde siyasot. Noóile, íba zodi siyasot zodi no zodi unde, guccá thaimor maze guccá, añcibar thaimor maze añci, beggúne zane. Dealing, politics and dealing, hoóde, hín, zana foribó. Háir, añí to zaito no sai, ehóno political science hono añí no fori. Tóile ze tará niki ehón solodde situation íbar mazé Bormar mazé CDM laucá gorédde hítarar fúañre sáñt no der, no mater. Añár antasor mazé bicí dhoóñr ar gollotor mazé asé. Hás gorí refugee camp or mazé bout zettiya age hortal ókkol goijjé. Ehón añárattún Bormar decor mazé gorédde yían tuáñra 10 duna refugee camp or mazé gorá foittó. Tóu baade bekkúnor awaz ekku fúañre óito. Tóile yían kiyólla hoitó saidde, ehón international media ókkol de decór bútor bout media ókkolore giya gorí félaiye. Ar ehón añára zodi uzor donor mazé yó decór bútor mazé añára dec hísabe sailé bekkún, ítara añárar manúk no manúk, kintu añára to mani. Yían añár dec. Dec añárar mazé zeddún koum asé bekkún añár bái. Uti dhahaiti ri. Añárar to hono public e zalai de, public e zalai de, er bútore óilde sirif Mok koum uggúa. Ar oinno koume to accept no goilleyó reject no gore. Silent ói táikke de. Tóile Bormar mazé bout zettiya koum bekkún uzor der. Hondilla hondilla foicá wala ókkol, hondilla power asé de hondilla manúic ókkol, aziya tará power ore eri di feli. CDM stand up gorédde héçe aiyóre ítara fúañre miliyóre handa, handa borabor diyóre tará fúañre duk baçiyóre lor. Ekkán kahawot asé, دشمن کا دشمن آپس میں دوست۔ Toi ehón Bormar piyetu zedikkín asé, bekkúnor ducmon óiye de military, añáraró ducmon óiye de military. Toi ítara yó military re toleng goríbolla sádde, yáttu aró añárattú bec toleng gorá foredde. Añára ICJ mazé insáf diyé de hálla diyé de. Military lla no. Añára ICJ mazé insáf diyé de military lla. Tóile military híinore toleng gorédde hone? Borma koum híine. Decór bútore asé de híine mair hádde, añára mair háiye ek thaimor mazé tará nize mari aiccíl, osubida nai. Ehón tará maredde, tará moredde, eriyó zodi añára zodi no mati táki, tóile hítara de añára forók ki? Añára ruta gorí diyam, kene proof goríyum? Añára nize nize gom hoiddé no ne koum. Tóile añára yó hítarar dóilla bointam né? Yárfore aijja zodi foóila sáator mazé añár amma hoiddé añára, zibá maiyafua uggúa guli háiye, Bormar azani buli hoiyóre híbare beggúne attí amne fuk goijjé. Añárattú hé thaimor mazé lama foittó Rohingyattún Rengunor mazé. Tóu baade oinno thairata ókkole, Borma ókkole, tóu baade buzí faitto de ki, ó, in giyaroni, Rohingyar kimot yá buzí faitto. Eto ehón thaim ibá añára age Rohingyare sóngor tole tuli zolaiyére zogarai diyé de. Alhamdulillah, ehón matibar chance aiccé. Decór bútore hotá hoiddé. Baáre de beggúne de uzor der. De, Bormar thairata zedikkín asé beggúnore proof dahaibar thaim aiccé. Añára zaré fáñci dibolla sair, tará yó ehón ítararé fáñci dibolla saádde. Tará, ítarattú añárattú beci zot diya foittó de thaimor mazé. Toi baade añára Bormar ziín niki aijja 70 bosór foijjonto Bormaye e military Ne Win lóti cúru goríyore Min Aung Hlaing foijjonto. Ér bútore hodún Mog lidar ó asé. Iíne ziín, zediggíne Rohingyar namoré, Rohingya koum ibáre fúrai félaibolla, Rohingyar namoré fúrai félaibolla kucíc goijjé. Híin añárattún aijja ítarar 70 bosóror mehénnotoré ek bosóror mazé añárattún fottí koumor dilor mazé goli faittám. Incállah, sar, mui goli farim de acá asé, kintu ítarar loiyóre handa milaiyóre sola foribó. Añárattú dec iánot táka foribó de, añár dec ián. Duniyar añára zedikkín decór mazé táki, tákiyum, honódin nizor decór cánti honódin, honódin honómikká no faiyum. Dudine cánti faiyum de, añár miçir mazé, añí ei zaga iánor mazé añí cánti faiyum de. Ehón añár zaga ián dahaitar átot táki diri thaimor ore. Thaimor ore zaga ián dahaitar átot táki diri. Kintu ekdin hámaka añár zaga ián aibó. Hédin añáttu ar cánti gorí duniyar mazé baáre asé din tái no faribó. Zedin cánti ó. Yiánolla buli ore hoitó saidde. Arkanor mazé asé de, ine de mati no faribó. Kiyá? Añára koum, accá, añára koumor bútore hoddúr añárar koum naettefak. So, ek thaimor mazé furikká buli hoiyóre mari mari dóri diyé. Añárar koume aijjó foijjonto furikká buli hoiyóre nafrot goríyore sa. Haré biccác goijjíl? Military, military biccác goijjíl de. Unure biccác goijjíl, Aung Gyi re biccác goijjíl, Ne Win re biccác goijjíl. Báiyore báiye dóri diyé. Military aiyóre maijjattún goru mari loi zargói. Góror bútottu ek kurar anda óite, kura óite beggín dóri loi zargói. Honó osubida nai, bordac gorí félaiye. Nizor koumor mujahid accíl de híine bát magile toralla ede bát fora nai de, kiri giyé hobo. Bái bái maramari diyóre gair koumore 10 lak ki hába félai faribó? Faár bútore nizolla zan dibolla neille duwa, tarare dutiya di no faribó. Añárar koume muúntu dutiya zagói dibar bicí deké, fisottún nizor hát gucír oddo nizor muúntu óibo de, hát generationor zindigire tobói zagói diya no deké. Refugee, giyani furikká iyóre power faiye honó zone nizor personal matter loi ekkena gori kessú cúru goijje, yián dóri ore boi táibo. Héndilla de oinno koumottún bicí ó. Héen goríyore hé thaimot mujahid zin asé, ínore furikká buli nam diyore toba gorí félaiye. Bát salon loiya dile, salonor mazé nun bec gorí di boi táibo. Héna asé de maibó de, héna baró héen goríyore. Kintu military aiyóre dóriore, giyani, kuli foijjonto loi zaibo de, ínore bordac goríbo. Nizor koume hínore dóngco gorí félailo. RSO, ARF, ARNO, in party zedikkún uiththé, beggúne dóngco zagói de main wajá óiye de bol, budget. Hé, zar zar rul tattú tattú alok alok, buzílam. Hodúne hoódde ki añí decór bútore táiyore gorim, hodúne zar zar policy tala tala alok, kintu Target óiye de ekkán. Zediggín target óibo goi. Kintu bajet zodi no tákile, honodin ze hono party óibo, torokki táki no faribo. So, 2008 mazé Mog party goi uiththé de. Hoddúr torokki giyé goi. Aijja Borma military ttu tará lac gorí fela foijjé. Añárar koume uçé UN or dorza baijjé de. UN or dorza baijjar, aijjó baijjar, baijjar táibo. Kintu dec ekkán azadi ekkán loite lou meçit fela foribo. Yián honikka no báfe. Holomor matá loi loi. Wakar dinna eçé accíl de, hoilo Saudi Arabor mazé. Óde añára diplomacy loiyóre gorí de. Tor diplomacy inore Bormar dahát hókumot ine tor diplomacy inore cuñçar lezire durottú dam no de. Zediggín politician asé, beggúnore hoóidde, tuáñra diplomacy, tuáñra politics, tuáñra zediggín goríba goró, inore cuñça háiyore, cuñçar muri asé to, cuñçar muri, les, yíanor endilla eddurottú dam no de. Aijja só, añár fuañijja hoindor bútore, añár fuañijja hoindor bútore. Hodún ARSAr hélaf hoiyóre, óde añárar, óde army óde e. Buijjó né? Añárar army, ítarar army bóle e. Hoddúr politics. Bout zone ere support goijjé. Ki gore? Óto military loi mili giyé goi. Military loi mili giyé goi. Ya sarme zibá óibo. Eddur mazé military hókumot ibá zodi toba óile óil, zodi military hókumot ibá zodi toba no óde zodi óile, Arkanor mazé ar 5-6 lak asé dé, ín uggúa basi óre Bangladecor, ín to Bangladecor meçi sui faijjé. Yar decor bútore asé dé íne Bangladecor meçi to sui no faribo. Héçe furai félaibo. E Moge. Héndilla bout zagat ó. Héndilla dec ekkán liberty faite, endilla gura gura ethnic ókkol ziín asé, ínore sáf gori duniyattú furai félai de, beci asé. Minority ókkolore. Hone maijjé 5 lak mari félaibo, 5 lak beggúnore mari félai baade, hone maijjé Tumi Ninge maijjé de, ta Tumi Ninge loi zaiyóre fáñci dibo, furai giyé goi. 5 lakor bútore ekzon furai giyé. Noóile 100 zon, tarar kintu leader 100 zon furai giyé. Kintu óte 5 lakor bodola mazé 100 zon furai giyé. Duniyai furai giyé. Kintu tuáñr nosol foijjonto céc gorí félaibo. Ói aibó mumkin ibá future mazé dahá zar sisiyar. Etolla bóliyóre aijja añárar bái ziín niki aiccí asé, ínottún ehón yar ducmon duwa ói giyé. Bolke tinnúa. Uggúa óilde Mog Borma, Mog, ar uggúa óilde Borma, ar uggúa nizor koumor tabbiyot. Kamiyab koum añára gine beci short buzé de héçe bútore, long buzé de héçe bútore no. Ecá abar Wafes aiyí foilar hotár uore. Yíanolla buli uore hoitó saidde, ehón añárattú Bormar mazé oinno koum zediggín asé, íinor dilor mazé zaga loibolla buli uore. Militarir átot de, tui zodi militari íinore hoilla haçi hábaile ó honódin loi no faribá. Kiyá? Ítarar rul, ítarar target zibá asé. Decór bútore koumi fósad diyóre lomure bazare pradhanno íba tulile ítara tiki farer de decór bútore. Noóile tiki no farer. Íbar duara ítara etodin tikké de. Foila giyanoni, Keyingore maijje, baade Cinare maijje, baade giyanoni, Musolmanore maijje, baade héçe bútore abbar giyanoni, Thailand ókkolore mariyóre, premare cánti raikké. Te iín óiye de tarár decór bútore fósad daháiyore premar ador lon. Mani Thailand baade, Thailand plane 14 gán asé de, ér bútore háñttan plane ar háñttan Thai ziín asé, beggín óiye de Borma koum. Híine ócok gorédde, híinor dilor mazé zaga lon. Ibá óiye de a criminal military inor rul. Te yíanolla bóliyore Rohingyare tabá gorí félaibo de baade honó din cánti dibo de yían no. Te yíanolla bóliyore híinore tabá goríbolla bóliyore military re tabá goríbolla ehón zibá situation soler, zibá ehón siyasot zibá soler Bormar decór bútore, ibáttu aró best way. There is no any way to broke this criminal military. Añárattún ibá óiye de akkuagón. Akkuagón ibár mazé oinno koumottú aró añárattún 10 gunna mati za foittó. ICJ r fil ehón Bormat óiye. ICJ r fil Bormat óiye. Etolla bóliyore ze zintú faro, ze zintú gorí faro héttu awaz tulo. Kiyá ei baár decór mazé ódode Borma ókkolor fúañre dhéndu yimiya thaim do tarár fúañre. Age zendilla, ki nam bóle, Bocó Hosónor fúañre Musolman ókkol mori giyé goi, héndilla ódode yaiyo. Ki Borma decór bútore ki baáre, beggín fúañre, koumor fúañre milo, buzí faro. Añí age hoiyí fán, zibá hítara 70 bosóror mazé añára Ruáingaré azai felaiyé dictionary ttún. Dictionary hoilé buzí faron né? Fura tamma iyóttu azai felaiyé. Nam óite koum foijjonto furai felai, nam de azai felai felaiyé, koum furai felai de, aste aste. Te yíanoré añárattú ibá, yáttu aró ekkúa gán ar nái, geroni, añára nizoré nize báci dahón. Koum, fottí koumor dilor mazé zaga lon. Ibáttu aró ekkúa gán ar nái. Etolla baáre bútore zediggín asé, tarár fúañre handá milaiyóre ham goró. Añí hoiyí de, zodi honó ekká golot tákile maf gorí diyo, kintu yían añár buzá. Bála bura maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.